May ni 26, ka sawi sual duh tawh vak lo ni awm e, thla hming hi March ka ti nual tawh lo. May ni 26, 2026, Thawhlehni a ni a. Tukin zing dar 4 leh minute 33-ah ni a chhuak ang a, vawiin tlai dar 5 leh minute 58-ah ni a tla ve leh thung dawn a ni. Vawiina Sabbath School zirlai kan zir tur chu dan chu tih a ni. Dan chu pawimawh dawn hle mai. Thuhmahruai tawite kan sawi duh chu nimina ka sawi, kan venga mithi pathum lai mai kan khua Hauruanga accident vangin kan veng tlangval leh nula tlangval an boral a. Nimin khan an han vui a, hall-ah te han tlaivar pui a. Tiang chuanin YMA branch panga maw laiin thlan min rawn laihpui a. Runtung te, Sazaikawn te, Venglai te, Chanmari te, Lunglawn ten thlan min rawn laihpui a, kan lawm em em a ni, Vanhne te. Aw. Tiang chuanin YMA Mizo tlawmngaihna rawn lantir hi a ropui kan ti a. Ni khata ruang thum han phum thawt mai chu a lungchhiat thlak, a thawpik thlak em em a. Min puitute chunga lawmthu ve hla deuh aṭang pawn kan sawi a ni e. A le, dan chu tih kan zir dawn a. Kristian ni ve lo te hnenah engtin nge sual awmzia i sawifiah ang? Bible-in sual a sawifiah dan chu enge ni? a ti a. Rom bung 3 chang 20-ah chuan, dan avangin sual hriatna a awm, a ti a ni. Dan awm lohna sual a awm lo. In vengah khan khua a ṭhal a, tui a kang a. VC ten tuikhura tui chawi lo tur te kan tih chu a, insuk leh inbual khap a ni tih a tar ta a. Chu chu i va inbual ta a. Inbual che khan insuk leh inbual khap a ni tih dan kha i bawhchhia. Fur lo nia khap a ni leh tawh lo a, tui tam a. Kha lai kha chuan dan kha a awm lo a ni. Ṭhalah an rawn zam ṭhin a ni. Tiraw? Tiang chiah chuan Pathian pawh hian dan a nei a, a rawn zam a. Chu chu a pawimawh hle mai a. Chu dan chu sual hriatna a ni, a ti a. Tin, Johana chuan sual hi dan bawhchhiatna a ni, a ti bawk a ni. Dan bawhchhiatna chu sual a ni a, dan hriatna chu sual a ni bawk a ni. Chuan dan chu enge maw ni le? Sual chu Pathian dan bawhchhiatna hi a ni, a ti a, Pathian dan bawhchhiatna a ti a. Chuti chuan Pathian dan kan zir hmasak a ngai tlat mai. A la pawimawh reng em maw ni le, Pathian dan te hi le tiin in zir dawn teh ang. Pakhatna chuan, keimah lo chu Pathian dang nei suh. Pathian dang i neih chuan sual a ni. Nangmah siamtu chauh kha Pathian a nei rawh. Milim be suh a ti leh a, a kaihtawiin kan sawi ang a. Milim biak kha sual a ni. Krista ringtu tan, Pathian ringtute tan. Lalpa i Pathian hming a naranin sawi suh a ti a, Pathian hming zah lo taka awm te kha sual a ni. Tin, chawlhni, ni sarih ni, Sabbath ni serh rawh a ti a. Chu chu Sabbath ni serh loh kha sual a ni Kristian te tan. Mahni duhthua Sunday lo phuah chawpa lo serh ve ngawt kha Pathianin a pawm lo. Khati pali kha Pathian laka kan tih tur a ni. Sawi nawn leh teh ang. Keimah lo chu Pathian dang nei suh, milim be suh. Lalpa i Pathian hming naranin sawi suh, chawlhni serh rawh. Khati pali kha lungphek lehlama inziak a ni a. A lehlamah chuan lungphek pakhatah chuanin paruk a inziak a, chu chu, i nu leh pa chawimawi rawh, tual that suh, uire suh, ru suh, hek suh, awt suh, khati paruk kha a lehlamah inziak a, chu chu kan mihringpuite hnena kan tih tur a ni. Chu Pathian laka kan tih tur pali a awm a, kan ṭhenawm khawveng hnena kan tih tur paruk a awm a ni. Chu chu ni, Pathian dan mahnia, khawi hmun nge, Thenzawl nge, Serchhip ka hre lo tlat mai a. Khatah khanin biakin lianpui an sa a ni awm e. A kawtah khan an phun a. Panga ve ve an ziak ringawt mai a. Bible-ina dan a ziah dan a ni lo. Tih kha kan sawi duh ni chu. A ni, Pathian dan chu kan sawi ta a. Sual nihna dik tak pho langtu chu dan a ni. Sual a nihna pho langtu chu dan a ni, a ti chu. Chuvangin dan chu kan bul hnaia thil awmte fiah taka kan hmuh theih nan kan bun tarmit ang hi a ni. Kan bula mi kan hmuh fiah theih nana tarmit kan bun ang hi a ni. Tarmit bun lo chuan a fiah lo deuh a, kan buna lo fiah ta a. Khatiang chiah khan dan chu keimahni sual hmuh fiahna a ni, a ti a ni chu. Tin, kan hmel lan dan kan hriat theih nana kan inbih ṭhin darthlalang ang a ni, a ti bawk a. Darthlalangah chuan kan han in en a, ka hmai bal lai te, ka hmai ser leh eng emaw hang zawng zawng kha a lo lang a. Ka hmuihmul leh khabe hmul ka lo zuah a, ka lo ziat lo nih chuan a lo lang ta a. Mi tam takin, aw, mi ṭhenkhatin, i phone i hnaih si a, i hmuihmul a lang ṭhin a ni tih te min ti a, ṭha khawp mai. Chu, engvang maw darthlalangah khan a va lang thei ang chiahin Pathian dan hi keimahni tan darthlalang a ni a. Pathian tan kan nung em, Pathian tan mi rinawm kan ni em tih chu danah khan a lang ta a ni. Amaherawhchu dan ber kha kan duh lo hle mai, Zoram Kristian te hian tih bo kan duh a, a ral tawh te kan han ti ringawt mai a. Keimahni leh keimahni ka inhnial ṭhin a ni, turu. Dan a bo tawh ti tupa, sermon pulpit tlanga chu, pulpit chung thum dum dum a sawitu khan, Pathian dan chu bo tawh a, kan zawh loh nghawngkawl a ni a, ti dum dum tu kha a nupui an uire sak teh le. A nupui chu a vaw nasa hle ang turu, a ni lo ve le saruakin pawnah a kal tir ang. A thil va ru teh. Tuirial khan engati nge tlangval pakhat David-a khan vuak hlum ringawt mai chu le kan tih chuan, pastor thil a ru niin an ring a, a ru tih fiahna a awm si lo a, rin thuin an vaw hlum a ni. Engati nge a vuak vak, thil lo ru teh reng pawh chu nge an vuak kher? Ru suh tih kha bawhchhiat an hria a ni. Khati khan Pathian dan kha bo tawh kan tih lai khan keimahniah chuan a bo thei si lo a ni. A tam mai sawi tur a tam lai khan. Thusawm pek hi Exodus bung 20 chang 3 aṭanga 17 a chiang takin kan hmu a. Hei hi a kutzung, Pathian a kutzungṭang ngei a ziak a ni tih kan hmu bawk a ni. Heti hian Isua khan a pawimawh zia lo sawi a. Lalpa i Pathian chu i thinlung zawng zawngin, i thlarau zawng zawngin, i rilru zawng zawngin, i a chakna zawng zawngin i hmangaih tur a ni. Chu a thupek pali kha, a pali, pakhatna aṭanga palina kha Pathian kan hmangaihna tur a ni. Keimah lo chu Pathian dang nei suh, milem be suh. Lalpa i Pathian hming ral sawi suh, chawlhni serh rawh. Khati pali kha Pathian laka kan chan tur leh kan thinlung zawng zawng kan hmangaih em tih lantirna a ni a. Tin, a dawttu chu a paruk dang kha, i nu leh pa chawimawi rawh, tualthat suh, uire suh, ru suh, hek suh, awt suh. Khami paruk kha ṭhenawm khawvengte hnena kan tih turna chu chu, nangmah i hmangaih angin vengte pawh i hmangaih tur a ni, tiin Lal Isuan a lo khaikhawm a ni. Pawimawh hle mai. Heng aia thupek ropui zawk reng reng hi awm lo, a ti a. Heng thupek pahnihah hian dan thu leh zawlneite thu zawng zawng a khaikhawm vek a ti a ni, Mathai bung 22-ah khan. Pathianin Sinai tlanga awmhmun khuar Israel fate hnena a lo sawi leh keini tunlai huna mite hnenah pawh a sawi thute hian dan chu inzawmna chungchang a ni ber mai tih min hrilh a. Dan chu Pathian ngeiin amah nen leh midangte nena kan inzawmna venghimtu leh humhalhtu atana min pek a ni. Dan chu keimahni humhalhtu, min vengtu a nih chu. A va ṭha em tiraw? Ngatinge ka nupui a uire lo? Hei kum 40 chuong ka innei tawh, ngatinge uire lo? Kan tih chuan dan le veng him tlat a ni. A va ṭha em ti ru. Nimahsela, Setana chuan phurrit tak anga kan ngaih theih nan a sawi hnawm nasa hle ṭhin. Pathian dan sawichhetute reng rengin a an sawichhiat ber chu ni sarih ni Sabbath ni hi a ni a. Pakhatna aṭanga pathumna thleng ṭha an ti a. Paruk aṭanga 10 thleng ṭha an ti leh, panga aṭanga 10 thleng ṭha an ti leh a. Mahse, thupek khata palina chawlhni serh rawh tih awm tlat mai si a. Chu chawlhni chu ni sarih ni ni a ti leh kher bawk si a. In duh hun hunah chawlhni lo siam ula, serh ro chu ti se, Zoram Kristian leh khawvel Kristian ten Sunday kan serh hi a dik ngei ang. Mahse, a ni sarih ni erawh chu Lalpa Pathian tan chawlhni ni tih miau avangin keini thlak thleng theih ngawt a ni si lo va. Chuvangin he chawlhni serh rawh tih hi an zawm theih loh vangin, kan zawm theih loh vangin Pathian dan zawng zawng kha paih bo kan tum ṭhin a ni. Zawt che rawh, in tir rawh, in upa te, in pastor te pawh han zawt mah teh. Pathian dan eng nge hnawk an tih ber chu chawlhni serh rawh tih hi a ni a. Uire suh tih te, ṭha an ti em em, ru suh tih te, tualthat suh tih te, ṭha an ti vek a ni. Pathian dang nei suh, milim be suh tih te pawh ṭha an ti vek a ni kha. Mahse, chawlhni serh rawh tih tak mai hi hnawk an ti ṭhin a ni. Pawi khawp mai chu chu Setana hnathawh liau liau a ni tih kha he ka channel thlirtute hi ka hrilh duh cheu a ni. Bible hian Pathian kan hmangaihna chu hei hi ni, a thupekte kan zawm hi, a thupekte zawm hi a harsa si lo a ti a, a khirh si lo tiin kan Bible-a khan a ti chu harsa si lo tiin New King James Version khan a rawn inziak a ni. Pathian kan hmangaihna chu a thupek kan zawm hi ni a, a thupek chu a khirh si lo a ti a ni chu. Ngatinge khirh kan tih viau le, Pathian kan hmangaih loh vang a ni tih kha sawi tawl tawl mai ang aw. Kan rilrua hmangaihna leh zalenna aia zawm ṭhat avanga thiam chang nih tumna a lo lang fo reng a ni a ti a. Pathian dan zawm ṭhat in tum a, dan vanga thiam chan in tum te min ti hlawi hlawi ṭhin a, dawt vek a ni. A ni reng reng lo. Pathian dan hi kan zawm ṭhat avanga chhandam tur kan ni lo va. Chhandam mi, Pathian mi kan nih vangin a dan kan zawm mai a ni tih kha an sawi a. Pathian dan kan ngaihtuah hian min khuahkhirtu angin min ti, angin nge min chaktu ni ang zawkin ka ngaih. Pathian dan ka ngaihtuah hian min khuahkhirtu nge, angin nge min ti chaktu ang kan ngai zawk a ti a. Point khat aṭanga point nga pek tur ni se tih chu hian zawhna hian. Tah chuan min khuahkhirtu ni angin lo ngai ta ila, engtin nge dan nihna dik tak chu kan lo hriat thiam thei ang? Kha kha i chhanna kha point nga thleng kha full mark ni se, full point ni se, lo inpe rawh le. A pahnihna chuan Pathianin amah leh midangte hmangaih tura thu min pekna dan hi keima nun, kan chhungkaw nun leh kan kohhran khaihruaitu ber lo ni ta se, enge lo thleng ang? Kan hlim ngawt ang tur. Pathian dan kha min kaihruaitu ni se, kan hlim ngawt dawn a ni. Kohhran leh chhungkua khawtlang nuam dawn. Keima nun leh midangte nen kan inzawmna kawnga thil lo thleng thar tur chu nge ta ang a ti. Pathian dan kan zawm ṭhat phawt chuan kan mimal nunah leh kan khawtlangah, kan chhungkaw nunah khan hlimna nasa tak a lo thleng dawn a ni. Khawtlangah hlimna a awm a, ramah hlimna, ram a him bawk ang. Mi kan that lo vang a, kan pawngsual lo vang a, kan ruksak lo vang a, a va nuam dawn em. Zoramah pawh hian kan ram hruaitute pawh hian Pathian dan hian chawisang teh reng sela aw. Jail thei awm tawh lo mai tur a ni tawh. Pathian dan hi sawi mawi ila, chawlhni serh dial dial ila, tah chuan khawtlang a nuam ang a, jail tang kan awm tawh lo vang, min sual a ti duh tawh dawn lo a ni. Pathian dan kan sawi chhiat tlat avangin kan ram insualna, kan ramah hian sualna pung thur thur zawk a ni tih kha lo ni se. Vawiin Thawhlehni kan zirlai ṭha hle mai a, chuvang chuan Thawhlehni vawiina kan hun hman tur pawh Lalpan min hmanpui se, hlim takin he ni hi i hmang zel ang u. Lalpan kan zirlai mal min sawm sak rawh se. Amen.